Тау бадӟым лыктэмды понна. Асьмелэн туннэ «Пичи принцлэн» удмурт кылын потэм книгалэн презентациез. Мон оскисько, асьмелэн ӝытмы сыӵе эшлыко ортчоз шуыса, мынам уг поты нокыӵе но официоз. Вот, и кин монэ уг тоды, мынам нырысь ик тӥледын тодматскеме потэ, мынам нимы Оля Урасинова. Мон 12 арзэ ини улӥсько Мускоын, ачим мон Балезино ёросысь, Юнды гуртысь, бесерман выжыысь. Мон ужасько венгер культурая центрын Мускоын, озьы ик со сяна мон удмурт кыллы дышетӥсько постпредствоын курсъёсын, кӧснуналъёсы али онлайн форматэн. И озьы ик мон удмурт активист, вот пӧртэм сыӵе проектъёсын вырисько, и огез соос пӧлысь со «Пичи принцлэн» удмурт кылын поттонэз вал. Ваньзэ верай кадь ачим сярысь. Озьыен, мон венгер но удмурт кылъя специалист, и бадӟым шуд мыным усиз дыр, мон венгер кылын но ужасько, озьы ик мынам ужанниям сизьым мурт пӧлысь ми куинь кузя удмуртъёс, удмурт нылашъёс, соин ик куспамы ужакумы но удмурт сямен вераськиськом. Вот ваньмы ик удмурт филологиез быдтэмъёс. Вот салам дышетӥсьёсмылы, кин татын. Вот. Озьыен, кызьы, кытысь потӥз та проект? Вераме потэ, со инмысь усемын, но одӥг ласянь инмысь усемын кадь шуыны луоз дыр, куке луиз ковид, карантин, вот со проект, со ковидлэн емышез, зэмзэ вераса. Тулыс мон постпредствоысь курсъёсты выжтӥ онлайн форматэ, и мынам дыры, а мар-а, энергие вал на, и мон малпасько, а вай мон лэсьто эшшо со сяна но мылкыд карисьёслы «Удмурт кыл карантин дыръя» нимо курс. И озьы вот апрельысен кутскыса, июльлэн пумозяз мон нуи арнялы быдэ сыӵе курс, 2 час ӵоже дыр со ӝытъёсы, презентациен, вань мылкыд карисьёс пыриськизы но удмурт кыллы дышетскемзы луэ вал. И собере со карантин курсъёсты мон ваньзэ Ютубе поттай, кинлы тунсыко, Урасинова нимын шедьтоды монэ, Оля Урасинова нимын шедьтоды монэ Ютубысь, отын ваньмыз поттэмын, вань презентациосты но кыскыны луэ. Со сыӵе базовый курс удмуртского языка шуыны луоз. И со курс поттэмен, со онлайн курс, со видеосты поттэменым мон вылэ потыны кутскизы оло кинъёс но. Оло маръёс но, оло кинъёс но. Вот. И, кылсярысь, вот мон шуи ни, эшлыко бен а форматэн бере, мынам тӥледлы но вераме со сярысь потэ. Вот мон вылэ потӥз пияш, со улэ Коннектикутын, США-ын, чилёк сьӧд ачиз, мон шуисько, тон южной удмурт шуыса. Вот, со мынам, пе, удмурт кыллы дышетскеме потэ. Со финн кыллы дышетске, и со курсъёсме шедьтэм, солы сыӵе ярам, со Ганьковлэн табере фанатэз, мынэсьтым видео, мыным видеоссэ келя, ой, учкы, пе, кыӵе чебер инкуазь солэн видеосаз, клипъёсаз. Вот, и сыӵе американ акцентэн мыным келя аудиосообщениосты: «Умой, умой, Оли!» шуыса тӥни озьы, в общем, сыӵе тунсыко. Озьы ик мукет адямиос но потӥзы, вот, тоже мон сое радиоын но туннэ верай ни, телевидениын но, кылсярысь, Украинаысь кышномурт, со шуиз: вот, пе, мынам маме кулон азяз, ми шедьтӥмы тӥлесьтыд курсъёстэс, и со кулон азяз кылзӥз удмурт кылэз, а вылаз ик со, пе, Балезино ёросысь, солэн, пе, вообще, ну, бальзам на душу, ӟуч сямен вераса, и со, пе, туж шумпотыса, бӧрдыса кылзӥз кулон азяз тӥлесьтыд курсъёстэс. Али со, солэн нылыз, со кышномурт, кудӥз мыным со сярысь гожтӥз, со мынам онлайн курсъёсам ветлэ. Вот сыӵе лирика, шуод-а, мар-а. Вот. Нош таиз проект «Пичи принц» озьы ик со мерлыко вотэсъёслы тау каремен кылдӥз. Яир Сапир нимо лингвист, Даниысь лингвист, со мыным Facebook пыр гожтӥз, озьы ик карантин курсъёсты адӟыса, со шуэ: о, тӥ вот удмурт активист, мон но активист, со швед кыллэн вераськетэныз выре. Со шуэ, вань, пе, сыӵе стандартный практикаос, давайте мар ке лэсьтом ӵошен. Вот, и солэн кык сыӵе валтӥсь проектэз. Вот одӥгез солэн сыӵе проектэз, со, вот солэн вань гожтэм крезьгурез англи кылын, со сое дэмла берыктыны мукет кылъёсы. И вот со текстсэ берыктытӥз Богдан Анфиногеновен, собере Женя Аркова сое кырӟаз. «Тон но мон», Вот тӥни со кырӟан, со Яир Сапирлэн гожтэм кылъёсызъя чузъяськись кырӟан удмурт кылын. Озьы ик эрзяос но, комиос но берыктӥзы ини со кырӟанэз ас кылъёсазы. Собере кыктэтӥ солэн проектэз, со «Шундыкар» лагерьын лэсьтӥзы, Даниысь мультфильмез озвучить каризы. Сое но тӥляд шедьтэмды луоз Ютубысь. Small Languages Rock, солэн со Инстаграмын но, Ютубын но вань пабликез, сое шедьтӥды ке, кылзэмды, учкемды луоз тӥни та кырӟанэз но, и со мультикез но учкемды луоз. Вот озьыен тӥни со, мон шуисько, туала арын со мерлыко вотэсъёслэн туж бадӟым кулэлыксы, рользы, соин ик вот со мон ноку но пумиськылэмын ӧвӧл со Яир Сапирен, но со вот сыӵе мылкыдыз луиз юрттӥськыны, и со шуэ, вот мынам вань тодмо коллекционер, тодмосы, кинлэн поттэмзы потэ «Пичи принцез» удмурт кылын. Вот. Но нырысь ик верало кӧня ке Антуан де Сент-Экзюперилэн книгаез сярысь. Тросэз-а тӥ пӧлысь сое лыдӟемын? Ну, ӟуч кылын, дыр, лыдӟемын ке, лыдӟемын. Вот. Со поттэмын вал 43-тӥ арын Нью-Йоркын, собере вот вань аръёсты учконо ке, со Библия бӧрсьы кыктэтӥ интыын со тужгес но ӵем берыктӥськись книга туннэ нунал понна но. Мае мон татын ещё пусйи на. Ачиз Антуан де Сент-Экзюпери 44-тӥ арын, со лётчик вал бере, фашистъёслы пумит ожмаськыку, солэн самолётэз ыше, быре, берло аръёсы, 2003-тӥ арын, шедьто, шӧдтэк шорысь шедьто со самолётэзлэсь люкетъёссэ зарезьысь. Но али ке но тодмо ӧвӧл, али ке но споръяськонъёс мыно. Со оло пе со пегӟемын, оло со быремын, солэсь шӧйзэ, мугорзэ, кызьы, луоссэ шедьтымтэ. Бен. Вот. Библия бӧрсьы тужгес но ӵем берыктӥськись книга, мар тодыны кулэ. И та книгая учко ини, та книгая учко ини, макем азинлыко берыктонъёс кыӵе ке но кылэ. Вот удмурт кыл со 455-тӥ кыл но вераськет, кудаз берыктэмын вал «Пичи принц». Вот. И табере кӧня ке мон верало та книга сярысь, солэн удмурт вариантэз сярысь, шуом ини. Озьыен, со кык вариантэн потӥз. Нырысетӥ со Tintenfass Verlag нимо книга поттонни Германиысь, со нимысьтыз коллекционеръёс понна гинэ поттэ. Вот мон ӧй но малпалля, но тӥни та книга потэм бере мыным эшшо но Фейсбукын гожъяны кутскизы мукет коллекционеръёс: «О, тон-а берыктӥд?» — шуса. Мон шуисько: «Ӧй, мон ӧй берыкты, но мынам нимы отын вань, бен, мынам кие отын вань». Вот. Озьыен, со нимысьтыз коллекционеръёслы, сое дунын басьтыны луоз Европаын, ну, малпасько, Россиын но заказтыны луэ. Вот со таиз одӥг учыр, а мар-а шуод, одӥг издание. И вань мукетыз. Тӥни со коллекционер, кудӥныз монэ герӟаз, Яир Сапир, мыным тодмотэм лингвист, кылтодосчи Жан-Марк Пробст. Туж мон сямен аспӧртэмлыко адями, соин ми туннэ пумиськом на онлайн форматэн, со асьмедыз али адӟе, адӟе дыр. Он видит нас, да, вот, Жан-Марк Пробст на зуме? Вадим, он видит нас? Да? Отлично. Вообще, Жан-Марк Пробст, со «Пичи принцез» люкась мурт, коллекционер, Швейцариысь Лозаннаын улэ. Со сётӥз нимаз коньдон тӥни та изданилы, кудӥз потоз Удмуртиын, удмурт шаерын, 1500 экземплярен, и та дунтэк сётъяськыны кулэ удмурт нылпиослы. То есть со коньдон сётӥз, удмурт нылпиос мед «Пичи принцез» удмурт кылын ас анай кылынызы лыдӟозы шуса. Ачиз со «Пичи принцез» 80-тӥ аръёсысен кутскыса бича ини, 13-тӥ арын со кылдытӥз фонд, и со фонд дась переводъёсты, дась берыктэмъёсты печатла, яке выль берыктонъёсты но заказтэ. Удмурт кыл со, удмурт кылын потэм книга, со 28-тӥ книга, кудӥзлы со уксё сётӥз поттыны. Кык ар талэсь азьло Россиысь якут кылын поттэмын вал та книга. Отын мар тунсыкоез: якут кылын поттэмез со али лэсьтэм перевод. Асьмелэнэз со Николай Байтеряковен берыктэм книга ини, текст, со 89-тӥ арын потӥз «Дасьлы» газетын. Озьыен, со 30 аръёс кыллиз, и оло куддыр ке тӥ пӧлысь лыдӟемын но удмурт кылын, мон одӥг адямиез тодӥсько, кин лыдӟе сое али удмурт кылын, со Ольга Игнатьева, Германиын улӥсь, асьме факультетмес ик быдтэм нылаш. Со шуиз: «Оля, келя, пожалуйста, мыным та книгаез, мон акыльтӥ ини PDF-ысь лыдӟыса нылъёслы». Вот, соин ик со списокен одӥгез нырысетӥез. Вот, и солэн али фондаз, коллекцияз 500 839 книга, «Пичи принц». Мон кышкемасько ик малпаны, кӧня солэн полкаосыз, ӝажыосыз, макем солэн адӟиськоды, со ваньмыз «Пичи принц» гинэ. И со дуннеын куинетӥез тужгес но бадӟым коллекционер. То есть со сяна но эшшо кинлэн ке тросгес книгаез вань на. Вот, кызьы мон верай ни, удмурт нылпиослы. Сӥзем, тӥни тазьы, таӵе форматэн мон басьтӥ со газетысь сканъёсты, ӟечбуръёс но, и тӥни со ачиз коллекционер, со тодэ вал, удмурт кылын книга потэмын, ну, текст потэмын шуыса, берыктон вань шуыса, мон со сярысь ӧй тодылы. И мон ӧй но тодылы, Николай Байтеряков сое берыктӥз шуыса, да эшшо ик 89-тӥ арын, кемалась ини. И солэн вань сканъёсыз вал, со мыным келяз скан, уг тодӥськы, кытысь со лэсьтэм соосты, ӧй юалляськы, и собере куд-ог чуръёсыз валантэмесь вал, и мон вазиськи Олеся Главатскихлы, «Ӟечбур» газетэ, тау солы бадӟым, со мыным, кызьы шуод, архивъёссэс бугыръяса, копотьсэ ӵушылыса, со мыным тӥни куд-ог бамъёсты выльысен туспуктӥз вал. Вот. Берыктон пумысен, вот нырысь ик со коллекционер юаз, со умой-а берыктӥсь, со умой-а берыктӥз. Мон шуисько, ну, Николай Байтеряков со асьме понна со ним, со бадӟым ним, со туж таланто адями удмурт культураын, удмурт литератураын ми сое данъяськом, соин ик солы оскыны луэ. Вот, со шуиз, ну, озьыен соку со инъет луоз, Байтеряковлэн берыктэмез, тыныд оцифровать кароно, но куд-ог учыръёсыз вань ке, соосты тупатъям. И тыныд координировать кароно со проектэз, мед Удмуртиын со вуоз нылпиос доры шуыса, типографиед шедьтод, маралод. Вот сыӵе уж мыным сётӥз со Жан-Марк Пробст. Вот оцифровать карыку, берыктонзэ учкыку, вал куд-ог люкетъёсыз, кудъёсыз чылкак берыктымтэ вал, мон соосты берыктӥ, но сумензэ, берыктонзэ мон лекос ик ӧй вошъя, туж ик ӧй вошъя. Ну, потому что мон понна со Николай Байтеряков со авторитет. Вот, и туж, конечно, трос учыръёсы мон лыдӟиськи, о, думаю, кыӵе со тунсыко решение шедьтӥз, кыӵе чебер гожтэмын. И мае гинэ мынам нимысьтыз пусъеме потэ, мар мыным синлам йӧтӥз та текстэз лыдӟыку, ужаку та бордын, огпол но со текстын, малы ке шуоно, союз уг пумиськы. Вот. И со мон понна сыӵе паймымон вал, 30 ар талэсь азьло со союз уггес кутӥськы на вал, яке чик уг кутӥськы вал, со весь уга, угось формаос туж кутэ, и сыӵе няськыт, сыӵе вольыт удмурт кыл кадь чузъяське со угось, уга союзъёсын, герӟетъёсын. А собере тунсыко солэн решениосыз вал, шуом, герань, со вень турын сяська. Мынам ноку но озьы кылэме ӧвӧл, со ачиз, дыр, сое малпаз. Собере удав, азьдага, кый. Со сыӵе вариант сётӥз. Мон скобкаосы кельтылӥ со кылъёсты, малы ке шуоно, мон вень турын сяська гожтыса кельтӥ ке, тӥ йырдэс тӥясалды, мар сяська со, кыллюкамын но со ӧй вал шуыса мон учкалтӥ вал. Собере карон кылэз пумаз ӧй вал, конечно, трос учыръёсы. Мон кудӥз ога, ну, кызьы шуод, тырши ик пумазгес пуктылыны, озьы удмурт предложение всё-таки чебергес чузъяське. Вот, Ангелина Ефремовна, со тӥляд школады нырысь ик. Мон тодӥсько на лицей дырысен. Так, удмурт со SOV, бен-а, subject, object, verb. Вот, и что глаголэз пуктоно предложениелэн пумаз, озьы чебер, вольыт удмурт кыл луоз. И аслам ученикъёслы но али верасько, глагол пумаз мед кошкоз, озьы удмуртгес луоз. Вот, собере сложно подчинённый конструкциосыз трос вал. Мон соосты кытын луэ, кытын туж ик нагромождение уг лу, мон отын огшорыгес сыӵе глагольный удмурт конструкциосын воштыны тырши вал. Ну, вот шуом, сыӵе пример пияшлэсь кытысь вуэмзэ мон кема ӵоже ӧй вала. Туала удмурт кылын верасалзы дыр ӵемгес пияшлэсь, или кызьы шуод. Ну, в общем, тӥни та формаос, глагольной формаосты, соосты кытын быгатӥ, кытын луэ вал, соосты тыршыны пыртӥ, вот сыӵе шуыса интые. Бен, ну, собере самолётэз аслобет кари ни, ну, мар пе, неологизм, 90-тӥ аръёсы малпам кыл, сое уже кутоно ни. Собере мар мыным эшшо тунсыко вал, туж, вот трос учыръёсы мон отчы кушето ортчем дыр пуктысал. Бен-а, вот, а солэн малы ке огшоры ортчем дыр пуктэмын вал. И вот со эшшо мыным синлам йӧтӥз на сыӵе, собере синонимъёс, со кыӵе ке, вот, тужгес но йӧн-йӧн, ӝот-ӝот, вот солэн йӧн-йӧн ӵемгес пумиськись наречиез вал. И мон малпасько, а малы сое гинэ со кутэ, вай мон сое йыгмыт, кытын ке ӝот-ӝот вариантэн вошто, бен-а, озьыгес, озьы та текст но узыргес луоз, чебергес луоз. Вот. И тӥни та предложение со тужгес но тодмоез, дыр, ӟуч кылын: «Мы в ответе за тех, кого приручили». Николай Байтеряков тӥни таӵе вариант дэмлаз, но туннэ уже мыным соцсетьёсын туж умой вариант Анна Байдуллина но келяз. Таиз вот Николай Байтеряковлэн гожтэмез: «Асыныд герӟам эшъёс понна тон кыл кутӥськод дунне азьын». А Анялэн, по-моему, кызьы ке вал: «Кинэ ас бордад дышетӥд, соос понна кыл кутӥськод». Вот Анялэн мыным, зэмзэ вераса, вариантэз туж кельшиз. Вот, но таиз Байтеряковлэн учкемез, а мар-а шуод. Вот. Таин ваньмыз, мар мон тӥни та проект сярысь вераме потэ вал. Презентациялэн пумаз ми тӥледлы кузьмалом книгаос. Тӥляд али юанъёсты вань ке, юамды луоз. Та, ну, мыным кыӵе ке личной юан, яке книга ужан бордын кызьыгес кыӵе юанъёсты вань. Бен. Дась лу, газетын ужасьёс уг тоды, и куке вот тӥни та книга бордын ужаны мон кутски, юан вал правоос пумысен. Да? Вот. И соку «Дась лу» газетысь но верамзы ӧз лу, вообще соос правоосты юазы-а вал, потому что али 70 ар ортчемын ини, Экзюперилэн кулэмез дырысен 70 ар ортчемын, правоосты юаны кулэ ӧвӧл ини. Но со вакытэ, 89-тӥ арын, соку эшшо курыны кулэ на вал правоос. Вот мыным потэ, право ласянь но отын чакламтэ вал со югдур. Вот али мон тоже юай вот Жан-Марклэсь, мон шуисько, а али мар? Со шуэ, типа, don't worry, мон каждый арня, котькуд арня мон Экзюперилэн семьяеныз вераськисько, 70 ар ортчемын, нокыӵе проблемаос уз луэ. Вот. Так что сое ми жаляса верано ум тодӥське, «Дась луос» мыным верамзы ӧз луы. Но мон малпасько, со «Дась лу» газетлэн куремезъя, дыр, со берыктэмын вал всё-таки. Тау юамды понна, Любовь Петровна. Юанъёсты ӧвӧл ке, мон кыл сётысал Жан-Марк Пробстлы. Вадим, можем мы включить Жан-Марка? Он с нами? So, hi. Hi. Hi, yeah. Marc. So, I would like to give your speech, so, and please make some pauses for translation. I will try to do it, but if I need some help, I will ask Valentina to help me with your English, with my English. Your English is perfect. Oh, thank you. Okay, so I start. Hello, everybody. I will start first to say something Olga didn't say. I'm sure she didn't. I want to say thank you. Thank you to her because she make a very great job by making possible this new edition of The Little Prince. She get in touch with Tintenfass Edition in Germany, and we organize all together the publication of The Little Prince in Udmurt language, and I'm very glad to have it today, and I'm very proud we could manage. Thank you, Olga. Thank you very much. Okay, may I translate it? You want to translate everything? Yes? Okay. Yes, yes, I should. I have to do it because not Okay, no, no, do it, do it, do it, please. English. Мынам нырысь ик вераме потэ сое, мае Оля ӧз вера дыр. Олялы туж бадӟым тау вераме потэ та проектэз нуэмез понна. Со лэсьтӥз туж бадӟым уж, Tintenfass ферлаген ӵош, мынам фондэ, Оля, ми поттӥмы удмурт кылын книгаез, со туж шумпотымон. Туж бадӟым тау Олялы. Okay, now I will start with short sentence for you. It's easy to translate. Okay, thank you. You most probably explain about the author, the book born 1943 in New York. Yes? Done? We would like you say about yourself, why Little Prince, why you support the translation and publication of the book into minorities languages, why it's so important for you? Okay, I can answer this question. I started to get it, I'm 65 next month, and I start to be in love with this book. I was 17, so a long, long time ago. Мыным вал 17 арес, куке мон синмаськи та книгалы, и вот со дырысен, по-моему, со шуиз, 76 тырмоз, ему исполнится 76. А, 65, 65 арес тырмоз. Вот, и со 17 аресысеныз синмаськемын та книгалы, но кутскемын сое люканы. And after my study, I was 25 years old. I went around the world for 7 months. And I was in Tokyo, in Japan, when I saw in the window of a library The Little Prince in Japanese. And it was a big surprise for me. So I enter and buy this book, and it was the first one which was in my collection, not in French. You was 35, yes? 35. I was 25, yes. Five. Okay, sorry, with numerals I have a problem. Дышетскемез бере, солы вал 25 арес, со 7 толэзьлы кошкиз дуннеез котыръяны, путешествовать карыны. И со вуиз Токиое. Токиое вуыса, со витринаысь адӟиз япон кылын потэм Пичи принцлэсь вылбамзэ и пыриз. Соку со туж синмаськиз со вылбамлы. Please continue. Yeah, and then the story of everybody active in the politics, active in my business, three children, and at the end, not so much time for Little Prince, but when I was traveling, I always buy new translation. Но мынам кысык дыры кутскиз, мон туж активной вал политикаын, бизнесын но, Пичи принцэн вырыны дыры ӧзгес тырмылы, и мар эшшо вераз на? Эшшо мар ке вераз на. Ну вот. I make more short sentence. And after, of course, came internet. And with internet, 20, 25 years ago, you can get in touch with many people around the world. And then it was a new start for my collection. Окей. 25 ар талэсь азьло интернет потэмен мынам луонлыкъёсы будӥзы, мон интернет пыр шедьтыны быгатӥсько или быгатӥ ни пӧртэм изданиосты но кусып возьыны пӧртэм адямиосын. And of course, then I created a foundation, and since about 10 years, I support new publication, new translation, with the simple idea to get access to people in their own language to this beautiful text. И дасо аръёс пала ини мынам фондэ кылдытэменым мон поддержать карисько, юрттӥсько выль переводъёсты поттыны, выль публикациосты, выль книгаосты лэсьтыны. Мынам потэ, адямиос ас анай кылынызы мед лыдӟозы та туж чебер текстэз. And beginning of this year, next to Udmurt translation, I already put on the two new translation. It is one in Rapa Nui, which is the language of Eastern Island, and the second one is Shipibo in Peru, a language which is spoken in the Amazonian forest. Rapa Nui Shipibo. И удмурт выль поттэм книгаен артэ туэ со то ли потӥз ни, то ли али со поддержать каре. Одӥгез со Ирландиысь кадь. А, Island? А, тау бадӟым. Пасха островысь кылын, мукетыз Амазониысь кыӵе ке вот чебер туж чузъяськись кылын. Со книгаосты со поддержать кароз соослэсь потэмзэс. So if we stay in Russia, we done in the past already a translation in Yakut, and we just start a couple of weeks ago a new translation in Buryat. Wow, perfect. А, nice. Кык ар талэсь азьло мон со сярысь верай ни вал, якут кылын потӥз шуыса книга. Со сое поддержать кариз. И кӧня ке арня талэсь азьпал бурят кыл борды, бурят берыктэм борды басьтӥськизы. Поддержать карозы бурят книгаез. So nice. Now, a few words about this book. And I want to put the question in the room, why does this text, which have been written 78 years ago, still have so much success? Why? Ойдолэ кӧня ке та книга, та текст борды, сярысь вераськом. Кызьы тӥ малпаськоды, аудиторилы, лыктэмъёслы юан. 70 ар талэсь азьло гожтэм текст. Малы со али ке но актуальный, малы со али ке но популярный? Кызьы тӥ малпаськоды? All the book you have in my back, all those book, they are not The Little Prince. They are book written about The Little Prince. So people trying to answer this question. Книгаос Пичи принц сярысь, то есть адямиослэн но йыразы малпан вань, малы та книга тунсыко али ке но, малы со актуальный. Ну, даже удмурт берыктэмез лыдэ басьтытэк. То есть оглом дуннеын ӟуч кылын но потэм книга, малы со тӥ сямен актуальный, кызьы тӥ малпаськоды? So I didn't read all of them, but I read the one in French, in German, in Italian, and in English. And I will tell you a part of the answer. Мон трос книга лыдӟи Пичи принц сярысь, мон лыдӟи пӧртэм кылъёсын, англи, француз, итальян кылъёсын. Мон тӥледлы ответсэ сёто. Шонер-а берыктӥсько? There are three parts in the answer why The Little Prince have still so much success. Зэмзэ вераса, куинь люкетлэсь та валэктон, малы али ке но та книга актуальной. First of all, this book give comfort to people who are in difficult situation. Нырысетӥез, бен, валэктон, малы та книга актуальной. Нырысь ик, со кыӵе ке но комфорт сётэ адямиослы, кинъёс шуг-секытэ шедемын. I meet a lot of people who have a very difficult situation in their life, and I don't know why, but most of them, they like this book. And a lot of people are writing about this part of the success. Мон туж трос адямиез тодӥсько, кин шуге-леке вуэм адями, и соослы кельше та книга, и соос сое ярато. Кин ке монэ чакла берыктэмме или вообще оло мар но верало, и тӥ ваньзэ сиёды. The second part of the answer is Saint-Exupéry, the author, it is telling us about the mystery of humanity. Is, perhaps you translate. Yes, because it's difficult for me to explain, because it sounds philosophical. Кыктэтӥез люкетэз та валэктонлэн, мар со, как бы mystery of humanity, человечество, мар со, кызьы со, загадка человечества, человечности, может, humanity, человека, загадка человека. And what are the mystery of humanity is why are we here? Why does it give life? What happens after life? What is the death? What after death happens? Those are the mystery. And Saint-Exupéry is giving some way of answer, but not answering. I understand you. То есть со сётэ загадка человечества, юанъёс пуктэ, мар со сыӵе кулон, мар кулэм бере, малы ми адямиос та дуннеын. И Экзюпери валэктон уг сёты, со меӵак валэктон уг сёты, со сюрес сётэ, кудӥзъя мынэммы луэ та валэктон, котькудӥз аслыз ачиз шедьтэ дыр. Usually, the religions are used to answer those kind of questions. Мон религилы вазиськисько та выллем юанъёслы валэктон сётон понна. And Saint-Exupéry don't speak about religion, but don't exclude it and give us some way to answer those questions. Экзюпери текстаз религилы уг вазиськы, со сое уг пырты текстаз, но озьы ке но со сое уг палэнты. Ещё мар ке вераз. He give us the way to answer the question, but don't give answer. Со нош ик сётэ асьмелы сюрес, малпаськон, кызьы шуод, малпаськон сюрес, кудлань мыныны, кызьы, кудлань малпаськыны. And third, these books explain us about values, the values of life. There are some, like, lesson of life, lesson of living. I want to mention, or perhaps you start. Yes. И куинетӥез люкет та валэктонлэн, малы али но та книга тунсыко но актуальной, со ценностьёс. Та книгаын ценностьёсты возьматэ Экзюпери. Saint-Exupéry tell us about responsibility, friendship, trust, all those things who are value. And today, our life is getting back to those important value. Со вера тужгес но валтӥсь ценностьёс сярысь. Со кыл кутон, ответственность, со эшъяськон, со оскон. Али, ну, мон аслэсьтымзэ но ватсало, ковид дыръя, мон малпасько, тросэз та ценностьёс борды эшшо но золгес берыктӥськимы, соосты эшшо но золгес дунъяны кутскимы. Okay, I don't want to be longer, but I answer the question if there are some question, Olga. Oh, yes, I will ask our auditory public. It was very nice, everything what you have to say us. Тӥляд юанъёсты вань-а? Кинлэн ке юанэз вань-а Жан-Марклы? So we have one question. How did you research the Udmurt text? So you have sent me, you sent me an Udmurt scan of the text. How did you manage to reach it, get it? Yeah. The people who are in love of The Little Prince are like a family. I am in touch every week with people around the world, in Russia, in South America, in Africa, in Asia, worldwide. And those people, they know I'm looking for documents for even this week, I could buy in Paris some very, very rare books. And this is a magical side of internet and of social media. I'm not on social media, but I have like a network around the world. I see. Асьмеос, кин «Пичи принцез» яратэ, асьмеос пичи семья выллем. Ми ваньзэ тодӥськом, кытын мар, мон арнялы быдэ кусып возисько коллекционеръёсын Россиысь, Южной Америкаысь, Африкаысь, Азиысь. Вот алигес но мон Парижысь басьтӥ туж шер пумиськись «Пичи принцлэсь» изданизэ. Мон соцсетьёсын ӧвӧл, мон мерлыко вотэсын ӧвӧл, озьы ке но мынам аслам вотэсэ вань. Вань на юанъёсты? Thank you a lot, Jean-Marc, for opportunity to have this beautiful book in Udmurt language. I'm very happy about it, and I want to say a last sentence. Okay. You have been translating, and it's very nice of you. Thank you for that also. If you don't speak the language of the other people, at the beginning, you think it's a border. It's like a wall because you don't understand each other. But then come what we done together, the translation. And the translation, the translator, they are bridges. They are not wall anymore, they are bridges. And I think if we want to have a better world, we have to build bridges. And by translating books, we allowed people to make those bridge between the language spoken around the world. So yeah. Thank you very much. Perfect. I will translate it. Куке ми вазиськиськом кыӵе ке мурт адямилы пӧртэм кылъёсын, ум ке вераськиське солэн кылыныз, куспамы борддор вань, стена выллем вань. Нош собере уже басьтӥське ке переводчик, берыктӥсь, со стена интые кылдэ выж. Соин ик асьмелэсь дуннемес умойгес лэсьтон вылысь асьмелы тросгес выж лэсьтыны кулэ, асьмелы тросгес берыктонъёс лэсьтыны кулэ. Озьы кадь. Thank you a lot. It was nice. Thank you very much. Bye bye to everybody. Have a nice afternoon and all the best, huh? Тау, тау бадӟым. Thank you. Bye, thank you. Тау бадӟым, мон малпасько, ваньдылэн но мылкыдды кыӵе ке, ну, мынам вот лично туж сыӵе небӟиз сюлмы, а мар-а, сыӵе туж позитивной, сыӵе умой энергетикаен адями. Вот, Юрий Васильевич, мон тӥледлы кыл сётысал на. Вот, «Удмуртия» книга поттоннилэн кивалтӥсез Юрий Васильевич Кузнецов, татчы ӝутскоды дыр. Мар, эн возьдаське. Микрофон но сёто. Толон ышиз возьдаськонэ. Ну, зэмзэ но, туж бадӟым уж лэсьтэмын, бадӟым тау, Оля, тыныд. И мон малпасько, со ведь юнме ӧвӧл, что вот Оля вылэ кин ке но потӥз. Хоть кин ведь вылэ потэ, люгы вылэ кизили уг усьы, озьы ведь. Соин ик татын но мон чик уг паймиськы, малы ке шуоно, ми али Москвае, Шор площаде фестивалямы шумпотыса доре кадь бертаськомы ини. Малы ке шуоно, Москваысь удмурт землячестволэн дежурить каро со. Черодэн ветло, ми мӧзмыса но медам вуэ шуса, сютэм но медам чоньдэ шуса, кытӥ-отӥ коттыло нилонэз но, лушкемак, конечно, вот. И ми вӧзын сылӥсь бигеръёс, башкиръёс, якутъёс, соос вожъясько, ми сюрнос кадь отын тӧл шорын ум сылӥське шуса, вот, изэмзэ но и милемлы но сюлмын шуныт. Одӥг пол тани берпуметӥ ветлыкы вал дыр ини со, валлё арын, кылем арын ӧй вал Шор площадь регионъёс понна. Сылӥськом ӝыны час постпредство азьын йыгаськыса, нош постпредствое издательёс пӧлысь милемыз гинэ ӧтё, потому что соос юртто милемлы отчы пырыны дунтэк. Вот, йыгаськиськом ӝыны час, нокин уг усьты. Йыгаськиськом, тань-тань звонитӥськом, кокаськом, пиялэз но уг пилиськы, бронебойный-а, мар-а. Ну, мар карод, бон тубат вылын отын уд изьы уго ведь. А мар, жингыртӥськом Амбарцумянлы, озьы, озьы, тазьы изем потэ, вот, нокин уг лэзьы. 3 минут но ӧз ортчы, всё, ӟуч кышномурт, сур-сур изем. Ужан-а лыктэм, адями изьыны-а лыктэм, вот, усьтӥзы, но малы ке но со ми шоры ӟукыртӥз, ну, ми шуиськом, ну, Шор площадьысь милемыз вазь кошкыны уг лэзё, Шор площадь ужа ке 10-озь, ми постпредствое вуиськом 11-озь, Шор площадь ужа ке 11-озь, 12-озь вуиськом, вот, озьыгес. Вот, соин ик тани та чик юнме ӧвӧл. Оля ӧз ке луысалыз, туннэ тани та книгаен тодматскон ӧз луысал, та нырысез ик. Собере, уг тодӥськы, кыӵе нимаз солэн почтаез вань, информаторъёсыз вань, милям книга потса уг вутты на ай, солэн ваньмыз вань ини. Мон валасько. Со вал кылем арын, туэ югдур мукетгес. Вот, и вераме потэ вал. Вот фронтовик фронтовикез берыктэм, вот книга доры берытсконо ке, со туж символично кадь мыным потэ, потому что Николай Семёнович, асьтэос тодӥськоды, ожгар пыр ортчемын, и туж гажаськом ми со улэп дыръяз но, али тем более гажаськом, и солэн та рукописез, шуо, сое нуллӥсь библиотекаын, и библиотекаын Можгалан, Можга карын, библиотека имени Байтеряковаын возиське на али но. Вот. Но тани та книга бордын ужаса, вот мынам кӧты ӧз тыры. Малы? Малы? Вёрстка карим одӥг. Ну, кызьы ми быгатӥськом книга поттыны, вот. Жан-Марклы соос кельше, да ведь? Да. Вот отын ведь ас кабесъёсызъя, кызьы автор улэп дыръя поттэмын, озьыгес ик кароно. Кыкетӥез, ну, тоже соглас кадь ик, но кызьы ми валаськом, всё равно озьыгес карим но, опять ӧз кельшы. Соин ик издательство «Удмуртилэн» татын, шонерзэ вераса, номырез ӧвӧл. Ну, кӧня ке запятойёс пуктылэмъяським, пробелъёссэ учким, ИСБН, и вот соиз но таиз, вот, и мынам малпан кылдӥз. Ну, наверное, ведь вот та вариант но туж умой. Туж умой. Вот, да, со авторлэн адӟемезъя, кызьы мар лэсьтэмын, но туж тунсыко луысалыз дыр, вот тани та пӧртэм калыкъёс асьсэос ик ас адӟемзыя, ну, папуасъёс, а кытын на тани огненная земля, соиз маиз, асьсэос ик иллюстрациос но карысалзы ке, озьы ведь. Ну, со туж тунсыко луысалыз, и мон малпасько, вот сыӵе вариантэз коллекционеръёслы но туж тунсыко луысалыз кадь мыным йӧтэ, малы ке шуоно, вот со якутъёс ик, тани кудъёсыз кык ар талэсь азьло поттӥзы, ми соосын эшъяськиськом, ог-огмес тодӥськом, коть соос тани туэ асьме конкурсамы но, «На родине Чайковского», книжной конкурсамы 30 книга келяллям. Ми тямыссэ мырдэм нуимы, соос 30 книга келяллям. Вот. И соин ик со ӵошатыны гинэ но туж тунсыко луысал. И вот тӥ молодцы, вот туннэ татчы лыктӥды, тӥ книгатэк уд кошке. Мукет книгаос нимаскиоссы туж ик уз сётъяське ни, малы ке шуоно, ми тыршомы соосты библиотекаосыгес сётыны, тросгес калык кияз мед кутылоз, мед лыдӟыны быгатоз шуыса. Со шонер дыр, озьы ведь? Собере пичильтык секретме вузало, ми татчы пуктӥмы куать плюсса. Ну, библиотекарьёс тодо, мар со куать плюс, малы ке шуоно, котькуд книга аслэсьтыз ӝажыз шедьтыны кулэ, и отын 21 плюс ке, ну, шуос, ну, 20 плюс, вань-а, ӧвӧл-а. Вот, пиналъёс кие медаз шеде шуыса. Мон валамъя, та книга, конечно, 12 плюс. Со туж покчиослы ӧвӧл со. Сое лыдӟыны, сое валаны, ну, будыныгес кулэ дыр кӧня ке но, садикысь нылпиослы сое уд лыдӟы. Но ми юромо пуктӥм 6 плюс, кыстӥськисез мед кыстӥськоз. Озьы ведь? Вот. Соин ик, Оли, тау тыныд. Тани та коронавируслэн тӥни ӟеч емышъёсыз вылӥллям, соин ик тау тыныд. Мон оскисько, тыныд ай мыным сямен пенсие оскиськод, оскисько, вот та выллем ӟеч произведениосты удмурт кылэ кыскод шуыса. Ну, жаляса вераны кулэ, асьме элькунмылы оскон ӧжытгес, кылсярысь, тани Удмуртия издательствоен кемпуланаз туэлы одӥг нылпи книга но пыремын ӧвӧл. Ну, асьтэос валаськоды, нылпи книга со, ну, одӥгез дуно книга, со ведь суредъёс но лэсьтоно, чибориё, нылпи книга ӧвӧл ке, со кутэм но уг поты. Вот, и вот, ну, кылем арын зэмзэ но бусьтыр улӥмы, туала удмурт нылпи литература антологиез куд-огез адӟыса вуиз но дыр ини, и со библиотекаосы али кошке, районъёс али соослы, со книгаослы лыкто. Вот соин ик, вот тынад эшшо туж бадӟым гуманитарной миссиед но вань на. Соин ик тау ваньдылы лыктэмды понна, Оли, тыныд югдытӥсько. Тау бадӟым. Мон вообще та ужрадэз, куке вот Жан-Марк Пробст шуиз, котькудӥзлы, пе, нимаз, ну, дунтэк книга сёто нылпиослы. Мон соин ик та кодовое название та ужрадлэн, та вообще проектлэн «Ваньмылы быдэн принц» шуыса нимай. Вот. И ваньмыз дыр ас понназ вала, мар со принц, мар со принц со понназ, солэн улоназ. Вот нырысь ик «Пичи принц» та книгаез но лыдӟыса, со асьмелэн лулпушкысьтымы пичи пинал, кудӥз быгатэ куректыны но, шумпотыны но, бӧрдыны но, серекъяны но. Туала арын ведь ми ӵемысь сыӵе шӧдонъёсты, тужгес но асьмеос, удмуртъёс, сыӵеосты муразгес донгиськом: ой, али мон уг бӧрды, мал бӧрдод, али мон уг куректы, мал куректод, яке, шуом, ӵукна, мал серекъялод, ӝытазе бӧрдод. Вот сыӵеосты муразгес, пыдлоязгес донгыса, ми Пичи принцмес-а, мар-а, ултӥяськом, вӧсь кариськом. Соин ик мынам тӥледлы сӥземе потэ со Пичи принцты, лулпушкысьтыды Пичи принцты, со пушкады мед со улоз, мед со ассэ комфортной зонаын кадь шӧдоз. Вот, тау бадӟым лыктэмдылы. Али мынам кыл сётэме потэ, юанъёсты ӧвӧл ке, мон сётысал Кирилл Кирилловлы, но мон адӟисько. Вот, туала удмурт принцлы. Вот, со ачиз но дыр мар ке вералоз, ачиз сярысь но дыр. Егитъёсызгес тодо «Бобо Ленин» нимо группаез, вот солэн солистэз Кирилл Кириллов. Со тӥледлы кӧня ке гитараен шудоз, ну, Франция, гитара, озьы-а? Тазьыгес. А мон сейчас кошко ни татысь. А, тон монэ туспуктыны? А, давай, давай. Так, ӟечбуресь, мынам нимы Кирилл. Так. Нырысь ик, наверное, верано, да, кӧня ке кылъёс, кызьы ке но связать кулэ та хаосэз, малы «Пичи принц» и малы мон татын кырӟасько. Ну, наверное, просто верало, кызьы, мар мыным, мар мон понна та книга вообще значит. Мон, уг тодӥськы, то ли витетӥ, то ли куатетӥ классын, то ли вообще ньылетӥ, сое школаын лыдӟимы ай. Вот. И собере, куке мон сое лыдӟи, мынам весь анае шуэ вал со знаменитой фразаез: «Мы в ответе за тех, кого приручили». Котькуд, куке мон пичи дыръям школаысь мынӥсько ке, яке мар, мон сьӧры пуны бизе ке, яке писэй, мон сое дорам кутӥсько вал, вайисько вал, а мама шуэ: «Тон малы сое вайид?» Мон шуисько: «А мы в ответе за тех, кого приручили». Вот, озьы ик пӧрмиз. Вот али ӧжытак кырӟало тӥледлы. Так. Кырӟан, вот али тулыс луэ ни, да, ваньмыз скоро вож луоз, ваньмыз шулдыр луоз. Но мынам тулыс весь котькуд ар кулэме потэ, малы ке шуоно, мон уг яратӥськы тулысэз. Вот, туж яратӥсько сӥзьылэз, соин ик али вал сыӵе подводка кырӟан понна, мед мон «Шуж-куаръёс» кырӟан нимаське, сыӵе сӥзьыл кырӟан, мон репетировал, мон подготовился, тау, Оля, ӧтид мон шуыса. Вот соин ик. Так, извините, сейчас только я сразу так поправить. Ладно. Шуж-куаръёс пыдын лякисько но, аслэсьтыз дырзэс возьмало. Мар мынам йырам бугыръяське, мон тыныд дыргес валэкто. Мынам ваньмыз но ик жадем огъёслэсь, ӧвӧл ини ваньмыз. Ваньмыз но быриз ни, вань кужымме киям басьтыса, мон лэзё тыныд гожтэт. Бен тодӥськод, ӵошен ми ӧвӧл ни, нош кыӵе мыным кезьыт тонтэт. Шуж-куаръёс пыдын лякисько но, аслэсьтыз дырзэс возьмало. Мар мынам йырам бугыръяське, мон тыныд дыргес валэкто. Шуж-куаръёс сюлмам лякисько но, аслэсьтыз дырзэс возьмало. Мар мынам йырам бугыръяське, мон тыныд дыргес валэкто. Так, озьыен. Мон малпаськи, мар верало. Озьы ик мынам потэ вал, мед мынам выступление луоз сыӵе комплексный обед кадь ик, да? То есть сперва нырысь ик сыӵе грустный кырӟан, нош али шулдыр кырӟан. Вот. Кырӟан. Вообще, мар сярысь кырӟан? Вот куке мон учкисько инбаме, ну, куке тӥ ваньды учкисько инбаме, отын как бы вань шунды но толэзь, да? Шунды ӵукна отын, нуназе, толэзь уин. Вот. А тӥ адӟиды, что иногда толэзь ӧвӧл. Со ыше, непонятно, мар соин происходит, но мон малпамея, толэзь со туж сыӵе творческая личность, да? Солэн депрессиез луэ, со меланхолия сыӵе усе. И котькуд, куке толэзь пичигес но, пичигес но кыле, со пилиське, пушка солэн маиз ке пилиське, депрессия усе, озьы. Вот. А шунды нокытчы уг пыры, со же озьы ик шунтэ, как бы пиштэ. Вот соин ик пилемез ворсало да сое, но со весь пиштэ. Соин ик кырӟан со сярысь, кызьы шунды утча толэзьзэ, куректэ. Вот. Со нимаське «Шунды металлысь». Утчатӥсько тӥ шедьтӥ, собере со бурдъяса ваяз но ортчиз вылэ. Мынэм пичи сюресэ но, ойдо ӵошен шундылы юрттом. Шундылэн толэзез шортӥз пилиськем но, пичи тӧро сое бичало. Ой, мынэм пичи сюресэ но, ойдо ӵошен шундылы юрттом. Шундылэн толэзез шортӥз пилиськем но, пичи тӧро сое бичало. Пичи дыръям кӧльы усиз мынам йырам, бадӟым дыръя кӧльы потӥз мынам йырам. Кӧльы кутскиз чебер, умо пу будӥз, алама адями умо пумет шогиз. Ой, мынэм пичи сюресэ но, ойдо ӵошен шундылы юрттом. Шундылэн толэзез шортӥз пилиськем но, пичи тӧро сое бичало. Ой, мынэм пичи сюресэ но, ойдо ӵошен шундылы юрттом. Шундылэн толэзез шортӥз пилиськем но, пичи тӧро сое бичало. Тау бадӟым. Нош али куинетӥ кырӟан, со уже сыӵе контрольный выстрел шуом, да? Вот. А ещё мон тодӥсько, кызьы мон связан, вот татын космос, да, планетаос, а мынам ноские. Ой, сейчас. Вот. Сыӵе ик учке, а? Так что мон точно не лишний татын. Тау ещё раз, Оля, ӧтемед понна. Сыӵе визьмо адямиос пӧлын кырӟасько шуыса, может, ӧжытак визьмасько ни табере. Но мынам уг поты, кырӟан нимаське «Гопи». Малпанъёсы кошко, соосты ачим лэзи. Кот йырсиед йырам каллен. Кысэ, кысэ, мон валасько тонэ, мон жалясько тонэ, но мон ачим ваньзэ сэри. Сьӧд тулкымъёс лыктозы, монэ кутозы но нуозы гопи. Мон валасько тонэ, мон жалясько тонэ, но мон ачим ваньзэ сэри. Сьӧд тулкымъёс лыктозы, монэ кутозы но нуозы гопи, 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 гопи. Ветлытон урамтӥ, бӧрдэмдэ кылӥ кыдёкысен. Малпанъёсы кошко, соосты ачим лэзи. Нокуно уло палэ ӵоше. Мон валасько тонэ, мон жалясько тонэ, но мон ачим ваньзэ сэри. Сьӧд тулкымъёс лыктозы, монэ кутозы но нуозы гопи, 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 Ну, табере ӧжытак. А, ладно. Берытском ӧжытак бервань, куке мон дышетски школаын ай, 11-тӥ классын. А, да, наверное, верано, мон быдтӥ УдГУ-эз. Мон дышетски татын дирижёрлы, нош али ужасько садикын, музыкальный руководитель мон. Вот, соин ик мон ӧжытак переживал, что мон лыкто татчы и кутско тӥледын тӥни тазьы вераськыны. Как, кыӵе тӥляд мылкыдды, шуысал, мар тӥ сыӵе учкиськоды, потому что садикын озьы вераськисько, вроде нормально ваньмыз, ладно. Кырӟан али луоз нырысетӥ кырӟан, кудзэ мон гожтӥ. Мон дышетскисько вал школаын, мон нырысьсэ, нырысь, наверное, вообще со нырысетӥ мынам сыӵе прямо, уф, сыӵе яратонэ вал, куке мон яратӥ нылашез, конечно, и гожтӥ кырӟан. Со, конечно, мыным шуиз, тон придурок, Кирилл, малы серенада гожтоно вал, а мон гожтӥ таӵе кырӟан, ну, гожтӥ, гожтӥ, мар но, ладно, вот али со луоз. Шунды пиштэ сюмыр, сӥтья сюр вылэ. Мар карыны, мон уг кариськы, мон луо дельфин. Дельфин уя вылын, нош мон кыллисько гурелэн. Мар карыны, мон уг кариськы, мон ӧжытак кретин. Вань дунне вылын лякыт арбери, космосын ӧвӧл, инсьӧрын ӧвӧл, отысь ик шугдӥ со кылле пушкам, отысь ик потэ со верам потэ тыныд, тонэ яратӥсько. Мон учкисько тумбаме, кизилиос сиё йырсазьме. Мар карыны, мон уг тодӥськы, мон ӧжытак мудак. Дельфин потӥз вылысь, мон уси гурелэсь. Мон бызьыса тон доры лыкто, но тонэ ӟыгырто. Вань дунне вылын лякыт арбери, инсьӧрын ӧвӧл, отысь ик шугдӥ со кылле пушкам, отысь ик потэ со верам потэ тыныд, тонэ яратӥсько, тонэ яратӥсько, тонэн гинэ улӥсько, тонэ яратӥсько, тонэн гинэ улӥсько, тонэ яратӥсько, тонэн гинэ улӥсько, тонэ яратӥсько, тонэн гинэ улӥсько. Тау бадӟым. Всё, да? Ладно, берпуметӥез кырӟало. Тау бадӟым. Тау бадӟым. Да. Верало ӟуч кылын одӥгзэ. Короче, кылъёс отын дурацкий, но тӥ вообще не воспринимайте соосты, потому что, опять-таки, 11-тӥ класс вал мынам, ЕГЭ мынам дасяськоно и так далее. Ладно, всё, кутски. Ярко-жёлтые фонари, хрустящее стекло. Мы разбили штуки три, в тишине всё ещё светло. Я пытался найти свой след в конце пылающего дня. В животе разрывался бред, в глазах больше нет огня. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Объясни свои мечты, переливаются цветы. Я больше не нашёл звезды. Если можешь, подари. Хранит свой секрет. Просто матершинные слова, так. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Муза в моей голове. Тау бадӟым, кылзӥськоды шуыса, тау ещё раз Олялы ӧтид шуыса, тау. Тау бадӟым Кириллы, тау бадӟым ваньдылы лыктэмды понна. Мынам вот, мынам но, мон но малпаськи, кызьы герӟаны луоз Пичи принцез но бадӟымзэ принцез Кирилл Кирилловез. Мон малпасько, мон понна со нырысь ик туала удмурт кыл. Туала удмурт кылын потӥз Пичи принц, туала удмурт кылын вань гранж. Со шумпотон, ӧвӧл-а? Асьмелэн сыӵе луонлыкъёсмы, асьмелэн кылмы луэ шуыса, со бадӟым шумпотон. Вот, тау бадӟым, лыктэлэ дорам, али мон люкыло дунтэк чебер книгаез.